RVA Zomi Chin Service a za a ngai kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 15, a neu 1 pan 3, 11 pan 32na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah siahdongte le mawhneite tawh a omkhop ciangin ah Farisee-te le siampi liante in ah a deih lohna thu i mu hi. Amaute in tua bangin ah a deih loh ciangin ah Topa Jesu a mawhsak ciangin ah Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh hih tapa taimangpa thu gentehna in ah gen hi. Hih tapa taimang thu bang hangin gen hiam cih leh Pasian in mite tungah bangzahtan itna nei hiam cih a lahna le ei leitung mite in zong mawhna khialhna i nei zel hi. Ahi zongin ah kisik kikin Pasian kiangah zuan lehang a tawntungin Pa Pasian in mawhmaina hong pia hi cih a lahnopna ahi hi. Hih tapa taimangpa thu pen i theihsa hi. Ahi zong tawmkhat en kik lehang papi khat in ah ta nih nei, a ta a neu zaw pen in ah a pa kiangah pai in ah ama gam luah ding teng khen in ah tua tawh ngen in ah tua panin a pa in a piak ciangin ah inn panin ah a pa kiang pan paikhia hi. A paikhiat khit tak ciangin ah gamlana mun a pai ciangin ah a mai a ngahsa a sum a pai teng a deih bangin ah nuamsa in ah zang in ah a tawpna ah sum zat ding bei kial tung ta, cih nading thei lo. Mite kiangah na semin vok cingin omin vokte i a nek ding ante nangawn zong a duhgawh mahmah khat ahi hi. Tua ahih manin ah amah in ah bangci tua hun panin ah a pa kiang pana a paikhiat ma a a nopsaknate phawk kik ahih manin hih panin ah ciah leng kei ka dinmun in ka pa kiangah nasemte i dinmun zong sangin ah a silate nangawn sangin ah niamzaw hi cih mu ahih manin kisik in ah ciah kik ding cih khensat hi. Tua a khensat khit ciangin a pa kiangah thum ding, tua khit ciangin ah na nasem khat ban zangin ci ding ci-in ah thumna thu zong i thei hi. Tua ahih manin ah amah in ah a khensat khit ciangin a khensat mah bangin ah ciah takpi in ah a pa in zong mawhmaisakna piak takpina thu i thei hi. Tua hi leh hih munah bang en ding hi hiam cih leh Pasian i a citna, a tapa in ah ama ngah ding gamteng a nget ciangin ah aman iksik lo takin ah itna tak mah tawh pia hi. Tua hi leh tuni in ah eite zong Pasian kiangah i nget thute, i cidamnate, i neih le i lamte pen i nget bangmah Pasian in ah eite tungah i pumpi mahmah zong letsong in ah a hong piak ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah i ngah ding teng Pasian kiang pan i ngah khit ciangin ah i deih bangin i zang hi. Hun zong i nei hi. Ahi zongin Pasian a ding i piakkhiat ding haksa i sa hi. Ahi zongin ah i cihmawh ciangin ah Pasian kiang i zuat kik ding a kisapna thu zong i thei hi. Tua ahih manin ah i cihmawh ciangin ah Pasian kiang i zuat kik nadingin ah bang mu i hi hiam? Tapa taimangpa i a tangthu et ciangin ah kisik kik nambat khatna, tua khit ciang khensat, tua khit teh a pa kiangah ciah kik ding ci, ciah kik takpi, tua khit teh a pa kiangah thum, tua panin ah nopsakna ngah pan hi. Tua ahih manin ah hih munah i et ciangin Pasian in itna pen lian mahmah hi. A tawntungin ah mawhna maisak hi cih thei hi. Tua ahih manin ah a tapa a ciah kik a gal muh ciangin a tapa a thum ma nangawn in ah va delh in ah kawi in ah nam hi. Ahi zongin ah a tapa in ah a cih mah bangin ah sanit ciah takin ah thum kik veve hi. Pa aw, Pasian mai le nangma mai-ah ka khial khin hi. Na ta cih dingin zong ka kilawm nawn kei hi. Na nasem khat bangin kei hong zang in ci hi. Tua a cih khit ciangin ah a pa in bang ci hiam? A nasemte kiangah puan hoih pen na silhsak un, khutzungbulh hoih pen na bulhsak un, khedap hoih pen na bulhsak un, ci-in ah bawngno a thau penpen na ngawh un, pawi kham ni ci-in ah lungdam takin ah tua a pa in ah a mai a thum khit ciangin ah a pa in ah tua thu teng gen a, tua panin ah nopsakna ngah pan hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khat ciat ki-en ni. Pasian in itna tawh a tawntung hong sam hi mah taleh ei leitung mite in ah tapa taimangpa bangin ah i thum ding haksa i sa hi. I ciah kik ding i haksa i sa hi. Tua ahih manin Topa Jesu mahmah in zong bang tawh gen lai hiam? Mate a lian 18, a neu 18 pan 20na sungah a nungzuipite kiangah, lei-a na hente vanah ka hen ding a, lei-a na phelte vanah ka phel ding hi ci. Tua ahih manin ah lei-ah phel nadingin ah eite in ah mawhsutna a kisapna thu i thei hi. Tua leh hih tapa taimangpa in ah mawhsut hi, a pa kiangah thum hi. Lei-ah a phel ciangin ah vanah kiphel cihna hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah lei-ah mawh i sut hiam? Lei-ah mawh maisakna pia thei a om lam i phawk hiam? I phawk kei leh kikhial mahmah hi. Topa Jesu in ah vantungah mawh maisakna pua to lo hi. Bang hang? Leitung mite hong itin a tawntungin a hunhunin mawhna i sut sialsial, i kisik sialsialin mawh maisakna a hong pia thei ding siampi hong pia hi. Pasian in ah leitungah mite nang piak khempeuh pen mite tungtawnin hong pia hi. Tua ahih manin ah tuni in ah siampite kiangah pai-a mawh i sut ciangin siampipa in ah na mawhna kong maisak hi ci-in ah Topa Jesu a cih mah bangin hong gen ciangin ah eite in ah hih nopsakna i ngah pan ding hi. Tua ahih manin ah mawhsutna a kisapna thu, eite in bangzahtan mawhna khiatna bawl mah taleng kisik kikin Pa kiang i zuat leh mawhmaina ngah ding cih pen hih Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah i kisik kik bek zong tawh man lo, i kisik kik khit teh ciah ding, i Pa kiangah ciah ding, i ciah khit teh i kimuh khit zong teh bangci ding, thum teitei ding, i mawhnate pulak teitei ding, mawh mah ing, khial mah ing, na ta cih ding zong kilawm nawn keng ci-in ah i thum ciangin ah ai. Tua ahih manin ah eite in ah mawhna i bawl zong ciangin ah sanit ciahtakin i bawl hi. Mawhna tampi i bawl thei hi. Tua mah bangin ah mawh i sut zong ciangin ah sanit ciahtaka mawh i sut theih nadingin ah zong hih Lai Siangtho Topa Jesu in ah gentehna in ah hong pia hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i ciah kik nading pen vantungah Pa kiangah i ciah kik ding a ngak hi leng sawt mahmah ding hi. Ahi zongin ah biakinn ah ciah ding siampite in hong ngak hi. Na om mun panin ah i kisik kikna panin ah i paikhiat kul hi. Tapa taimangpa in ah vok a cinna pan kisik khin hi. Kisik kikna hi leh man khin, ahi hang paikhia a pa kiang thum ciah kik hi. Tua ahih manin ah tuni in ah mawhsutna biakinn ah i pai ciangin ah mawhsutna i mu ding hi. Tua pen i ciah kik nading mun hi. Topa in hong ngak hi. I Pa in ah hong ngak hi. Tua ahih manin ah lei-ah na hen cih, lei-ah mawhmaisakna om hi cih pen zong tuni Lai Siangtho in hong theisak hi. Tua ahih manin ah eite in koi dinmun ah om i hiam? A tapa nihna pa dinmun ah om i hiam? A masa pa dinmun ah om i hiam? A pa dinmun ah om i hiam? Pasian in ah eite pen itna tawh piak cihtakin hong pia hi. Ei a bangmah om lo hi. Ahi zongin ah eite in zong i piakhia ngam kei. I mawh zong ciang i Pa kiangah i kisik kik ding, mawh i sut ding nangawn zong khat veivei haksa i sa mahmah hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah mawhsutna i kisik kik bek tawh man lo, kisik kik khit ciangin ah ciah ding, i ciah khit teh thum ding, i thum khit ciangin ah i Pa in ah mawhmaisakna hong pia ding. Tua pen lei-ah mawhmaisakna pia thei om hi. Leitung mite pawlkhat in ah leitung mi le leitung mite mawh kisut ci hi. Tua hi lo hi. Topa Jesu in ah lei-ah na hente ci-in ah amah in tua ama aana pen nungzuipite tungah na pia, tua pen eite itna hi. Tua ahih manin tuisawpna zong pen mi tung pan ngah, ahi hang tua pen Pasian i mizatte tung pan ngah, mawhmaisakna zong Pasian mizatte tung pan ngah, nek le dawn zong Pasian mizatte tung mah pan Pasian pia. Pasian in na khempeuh hong piak pen mi tungtawnin hong pia hi. I nu le i pa tungtawnin hong pia hi. I pawlpi tungtawnin hong pia hi. I siampite tungtawnin thupha hong pia hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in tua Pasian in hong piakna, thupha hong piakna lampite, i pawlpite en in, tuate tungtawnin ah kisik kikna, mawhmaisakna i ngah nang, Pasian tawh i kipumkhat nang, Pa in ah i ciah kik zawh nangin ah hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.